Esselâmu aleyküm, efirde haberler, studiyada men Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Qırım adliye institutında Vatan imayecileri kününe bağışlanğan konferentsiya ötkerildi. Onıñ mevzusı, Biz internatsional borcumıznı ödey edik. Konferentsiya em de Vatandan uzaq yerlerde hızmet borcunı eda etken rusiyelilerge bağışlandı. Tedbirde em de internatsionalist askerler hızmette bulunğan memleketler aqqında tarif ettiler. Nevozmojno dlâ obespeçeniya eyo natsionalnoy bezopasnosti. Studentler öz maruzalarında insanseverlik, barışıq ve milletlerara muabbetligi kibi mevzularnı köterdiler. Oçen vajno segodnâ govorit imenno s molodejyu o tom podvigi, kotorye soverşali prostye rebâta za predelami našey Rodiny. Eto nujno dlâ togo, çtoby naši deti byli patriotami, çtob oni gordilis našey stranoy. Eto byl dolg Sovetskogo Soyuza, segodnâ dolg Rossii sohranât mir, poryadok globalno, dlâ togo, çtoby ne dopustit maleyşey ugrozı v adres jiteley Rossii segodnâ. Qırım arbiy komissariatlarında Ulu Vatan cenkinde iştirak etkenler aqqında malümat toplap başladılar. Bu, Doroga pamyati adlı miqyaslı leyhadır. Patriot adlı raatlıq bağçasınıñ territoriyasında Rusiye Silâlı quvetleriniñ esas ibadethanesinde Doroga pamyati adlı galereya açılacaq, onıñ uzunlığı 1418 adım olacaq. Bu Ulu Vatan cenki devam etken kündüz ve gece sayısınıñ tımsalidir. Leyhada er kes iştirak ete bile. Bunıñ içün Qızıl Orduda iştirak etken tuvğanları aqqında malümat teslim etmeli. Tafsilâtlı malümatnı Rusiye Mudafaa vezirliginiñ saytında ala bilesiñiz. İçki qasabasında yerleşken Küçük İçki mikrorayonında 500 yerlik mektep qurulması planlaştırıla. Topraq damartası da endi ayırıldı. Bu aqta Devlet milletlerara komitetiniñ reberligi şarqiy regionnı ziyaret etken vaqıt belli oldı, problemler ve müsbet deñişmeler aqqında Ayşe Şulakovanıñ levhasında. 2,9 гектара. Вот, Место замечательное. Ну вот оно. İçki rayonında bu topraq damartasında mektep qurulması planlaştırıla. Mında Küçük İçki mikrorayonı yerleşe. Тут микрорайон. Вот и улица Аметхан Султана. Для развития есть, чтобы дома строили. Goskomnats idaresi reberliginiñ iş ziyareti tamam bu obyektten başlana. Oquv müessise qurulması içün damarta endi seçildi. 500 talebelik mektep federal maqsatlı programma boyunca tiklenilecek. На сегодня подготовлены все заявки, направлены в Министерство экономического развития Российской Федерации для подтверждения сумм финансирования как на проектирование, так и на строительно-монтажные работы. Yerli yollarnıñ keyfiyetine de qıymet kesildi. Bu yılı bütün rayonda olarnıñ kapital çuqur tamiratına Qırım bücetinden 17 million ruble ayırıldı. Bundan ğayrı Prezidentniñ fondundan da 80 million ruble beklenile. Bundan soñ akimiyet vekilleri rayon memuriyetine yol aldılar. Mında Devlet milletlerara komitetiniñ reberi cemaatnen körüşti. Мы его будем использовать как культурный центр. Cemaatçılar Pervomayskaya soqağında yerleşken eski binanı Qırım musulmanları diniy idaresiniñ qullanuvına keçirmege muracaat ile çıqtılar. Obyekt memuriyetiniñ balansında. Mında yerli musulmanlar yaqın 20 yıl devamında ibadetler qıla ediler. Şimdi o boş tura. Yerli musulmanlar mında medrese açmağa niyetleneler. Мы нашли пути его реализации. Я думаю, что сегодня общественность должна быть заинтересована в первую очередь сделать первые главные шаги, найти правильное применение данному зданию, найти партнеров, которые бы поучаствовали тоже в реализации данного проекта, предоставить в администрацию эскизные проекты и примерно прикидочную смету. İnfrastruktura inkişafı, grantlar elde etilüvi ve tasil sualleri de muzakere etildi. Я бы характеризовал визит в Советский район как один из самых интересных за всю историю своих посещений регионов. Вот те вопросы, которые поднимались общественностью, крайне интересные. И импонирует то, что власти района, власти поселка заинтересованы в их разрешении. Nevbetteki punkt Seyitler rayonı oldı. Ziyaret Rus Biy Ğazı köyünde qurulayatqan camiden başlandı. Земля оформлена на сегодняшний день, проект сделан, утвержден в районе. Они начали строительство. 42 gektar topraq, damartanıñ oñaytlı yerleşüvi ve naqliyat oñaytlığı. Tezden mında adamlar yıllarca beklegen kult inşaatı peyda olacaq. Endi episi kommunikatsiyalar keçirildi. Когда последний раз здесь детский сад функционировал? Ну, это уже после колхоза, считайте, уже не было, можно сказать. Все, колхоз бросил, Да. и все закончилось. Да. Bu ise bala bağça binası o tap keçken asırnıñ 60 seneleri qurulğan edi. Yañı cami qurulayatqan vaqıt musulmanlar cuma namazlarını mında qılalar. Kelecekte onı tolusınen qırımtatar medeniyeti müzeyi ve sportzal kibi qullanmağa niyet eteler. Obyekt Qırım müftiyatınıñ balansında buluna. Хотел бы услышать от вас ваши вопросы, ваши пожелания. Bu ise Seyitler rayonınıñ memuriyetinde keçirilgen grajdanlar qabulı, gazifikatsiya, soqaqlar yarıqlanuvı, cami içün yer damartasınıñ resmiyleştirilüvi. В этом году начинается так называемое Садовское направление. Ну, это направление, за Садовым находится наше поселение. И вот в течение 2020-2021 года все села, находящиеся по пути этой газификации, попадают под программу газификации. Drofino köyüniñ sakini akimiyet vekillerine muracaat etip, olarnıñ mesken noqtalarına gaz keçirilüv müddetlerini qısqartmağa rica ete. Er kişiniñ sözlerine köre, leyha boyunca olarnıñ evlerinde mavı yaqarlıq tek 5 yıldan soñ peyda olacaq. У нас каждое сельское поселение стоит на особом счету, потому что газификация – это вопрос номер один в рамках социально-экономического развития непосредственно Нижнеуральского района. И этот вопрос будет уже предметно решаться, когда реализуется именно проект Садовского направления. Почему Садовское? Это первое село, которое, от которого будет труба уже направление Дрофинского сельского поселения. То есть, как только начинается, то есть заканчивается реализация проекта газификации Садовского направления, сразу же занимаемся вопросом газификации последующих населенных пунктов. Körüşüv neticeleri boyunca grajdanlarnıñ episi muracaatları protokolğa kirsetildi ve Devlet milletlerara komiteti reberliginiñ şahsiy nezaretine alındı. Ayşe Şulakova, Arsen Fukala, Millet içün. Vladimir Parinov Aqmescit şeer memuriyeti yolbaşçısınıñ muavini oldı. O, İnna Smal tatilde bulunğan vaqıt topraq ve mal-mülk munasebetleri saasında kuratorlıq etecek. Böyle qarar bugün Devlet Şurasınıñ sessiyasında qabul etildi. İçki siyaset, malümat ve milletlerara munasebetleri boyunca memuriyet yolbaşçısınıñ muavini vazifelerini Emil Mamediyevge keçirdiler. Aleksandr Makar bu işni fevralniñ 17-sinde öz isteginen terk etti. Moskva Aqmescit arasında videoköpür şeklinde keçirilgen matbuat konferentsiyanıñ mevzusı musulmanlar çoq milletli Rusiyede. Tedbirde konfessiyaara muabbetligine qol tutuv vazifeleri aqqında söz yürsetildi. Ekspertler em de Rusiyede iman etkenlerniñ uquqlarınen bağlı vaziyetni muzakere ettiler, Qırım musulmanlarınıñ yaşayışına büyük diqqat ayırıldı. Мы делаем все возможное, чтобы наши добрые отношения, именно дружественные даже, я бы сказал, отношения, укреплялись и развивались, потому что это важный посыл для нашего общества, которое, для крымского общества я имею в виду, которое пережило вот очень важные моменты в 2014 году, как в политическом смысле, так и в культурном смысле. Doquz patrul arabalarınıñ anahtarlarını Qırımda Rosgvardiya qoruvınıñ yaqalanuv gruppaları hadimlerine berdiler. Tantanalı merasim Aqmescitniñ merkeziy meydanında keçirildi. Сегодня, в преддверии Дня защитника Отечества, Внешняя охрана Республики Крым получила служебный автотранспорт, который будет заступать с завтрашнего дня на службу по охране объектов особой важности республики, а также для охраны общественного порядка и общественной безопасности на улицах и в общественных местах наших городов. Maşinalar signal haberdar aletlerinen, radiostantsiyalar ve mahsus tehnikanen donatılğan. При поступлении сигнала тревога, а также вызова с охраняемых объектов на данный вызов могут прибывать и 2, и 3, и 4 экипажа при необходимости для задержания правонарушителей. Qırım paytahtında arbiy vazifelerni Rosgvardiyanıñ altı ekipajı becere. Gvardiyanıñ terkibinde eki adam. Qırımnıñ Rosgvardiya idaresi 5000ge yaqın obyektniñ, 4000den ziyade kvartiranıñ ve 3000 mülk hazinesiniñ qorumasını temin ete. Tek 2019 senesi olar 150den ziyade cinayetni toqtattılar ve 700den ziyade uquq bozucını yaqaladılar. Zaliv adlı gemi qurucı zavodında 6 aydan berli çalışqan производительность труда и поддержка занятости adlı leyhanıñ neticeleri çıqarıldı. Pilot istisal aqımı olaraq borular tsehı seçildi. Zavodnıñ bu bölüginde semerelilik ne qadar yükselgeni aqqında bizim levhamız. İstisal seviyesini 12 sanlı baqır borular tsehinde yükseltip başladılar. Bu Zaliv adlı gemi qurucı zavodında 15 bölükten biridir. Bu istisal qısmında selik borular yasala. Bu yerde iş keçken seneniñ iyül ayında başlandı. O vaqıt Zaliv производительность труда и поддержка занятости adlı milliy leyhağa qoşuldı. Olarnıñ ögünde böyle vazife tura edi. Kapital maliye qoşmazdan tsehniñ semereli işini teşkil etmek. По сравнению с июлем сократилось время протекания процесса на 19%, выработка выросла на 37%. Bu yerde eñ müim vazifelerden biri, aqımnı doğurtmaq edi. Endi boru tsehiniñ episi operatsiyaları tehnologik işke köre bir-biri artından sıralandı. Bu kesüv, mayıştıruv, qaynaq ve gidravlik sınavlar, bu al borular taşıluvı vaqtını 90 faizğa eksiltti. Er bir iş yeri yahşı tüşünilip ayırıldı. Одним из наших достижений была организация рабочего места по принципам 5С. Смотрите, если раньше это был захламленный ящик инструментальный, сейчас у нас порядочек. Для каждого инструмента отведено свое место. Есть место для хранения средств индивидуальной защиты, очков, перчаток. То есть это личный кабинет Это личный... каждого рабочего? Да, совершенно верно. Emek optimizatsiyası boyunca muvafaqiyetli işni Qırım Cumhuriyetiniñ İqtisadiy inkişaf vezirliginde qayd ettiler. İş gruppanıñ eñ faal azalarına teşekkürname yarlıqlar berildi. На территории Республики Крым до 2024 года планируется привлечь порядка 47 предприятий. Уже на сегодняшний день заключено 12 соглашений для реализации национального проекта. Boru tsehinde umumiy emek semeregi 30 faizğa yükseldi. Bu sebepten zavod sımarışlardan biri müddetten evel tapşırıldı. Мы полностью откартировали все наши процессы, происходящие в цехе. Нам удалось убрать перепростои и вынужденные перепростои людей в ожидании своей очереди на каких-то узких местах. И увеличили количество людей там, где они были нужны. И в то же самое время нам удалось оптимизировать людей там, где фактически они занимались не очень продуктивной работой, скажем так. Milliy leyhanıñ amelge keçirilüvi cumhuriyetimizniñ çoqusı diger profil müessiselerinde keçirilecek. Safiye Şukurova, Ruslan Minayev, Vitaliy Golubev, Millet içün. Bugün saba Aqmescit Nikolayevka trassasında furgon arabanıñ aydavcısı eki piyadeni urıp attırdı. Bu küçlü uruvdan adamlar tap on metrge attırıldı. Şaatlar aytqanlarına köre, qadınlar tamam şu yerde elâk oldılar. Bu ana ve onıñ qızı, ekisi de Bulğanaq köyüniñ sakinleri. Bu saba yedilerde piyadeler keçiti yanında olğan qaza, taqiqat organları ve GİBDD idaresiniñ hadimleri teşkerüv keçireler. Sebepler belgilene. Azaq deñizinde sıñırcılar bir qaç kün evelsi tutulğan ukrain brakonyerleriniñ balıq tutuv aletlerini taptılar. Olar suvdan 11 böyle qanunsız aletni çıqardılar. Suvğa ise 450 kambala qalkan, em de mersin, sevrüga ve başqa balıqlarnıñ çeşitleri qaytarıldı. Kösterilgen zarar 2 million rubleni teşkil etti. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti boyunca Rusiye Federal havfsızlıq hızmeti sıñırcılar idaresiniñ matbuat hızmeti haber etti. Hatırlatamız, fevral 15 künü Azaq deñizinde ukrain brakonyerler yaqalandı. Olarnıñ gemisini baqıp çıqqan soñ 300ge yaqın kambala kalkan balıqları ve bu qanunsız iş içün kerekli aletler tapıldı. Öz qabaatını brakonyerler öz boynuna aldılar. Keriç şeer mahkemesi olarnı on künge apiske aldı. İş baqıluvı devam etmekte. Fevqulâde vaziyetler vezirliginiñ hadimleri Kezlevde yanğınnı söndürdiler. Alые parusa adlı qapalı bala lageri yanında gaz borusı yanıp başladı. Qırım Cumhuriyeti boyunca çalışqan MÇS idaresiniñ matbuat hızmetinde haber etilgenine köre, bu, qaynaq işleri devamında olğan qaza. Aveskâr videosında körüne ki, yanğın bir qaç metrni teşkil ete. Kelip yetken yanğıncılar borunı suvnen suvuttılar. Qaynaq çalışa edi, yazıq ki, tutaşuv oldı, zarar körgenler yoq. Şimdiki vaqıtta qazanıñ aqibetleri yoq etildi. Aqmescitte yaş araba qaçırğanlar yaqalandı. Cinayetni on beş, on altı ve on sekiz yaşlı üç oğlan yaptılar. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti boyunca İçki işler vezirligi haber etti. Eki vaz maşinasını polis hadimleri qaçırılğan yerniñ yaqınlarında taptılar. Bu cinayet aqqında qanun qorçalayıcılarğa şeer sakinleri haber ettiler. Cinaiy iş açıldı, oğlanlar beş yılğa azatlıqtan marum etile bileler. Yağmurça köyüniñ daça massivinde avtobuslarnıñ aydavcıları istegen kibi qatnaylar, iç bir cedvelsiz. Adamlar naqliyatnı ekişer saat beklemege mecburlar, kimerde ise soñki noqtağace yetip barmaq içün aydavcılarğa yalvarmaq kerek ola. Bu mesele yerli sakinlerni endi on yıldan ziyade raatsızlay. Bu al ne vaqıt deñişecek degen sualge Muhammed Zekiryayev cevap araştırdı. Yağmurça köyüniñ daça massivinde naqliyat meselesi çoqtan berli çezilmey. Çoqtan-çoq şikâyetlerden soñ bugün taşıyıcı yerli sakinlernen körüşüvge keldi. Adamlar aytalar ki, aydavcılar olarnı soñki noqtağace yetkizmeyler, amma berilgen cevap bir şeyge yaramay. Ya zvonila i vam, i Ruslanu. Может, Руслан По поводу маршрутки, я ехала за ним на машине, он на колодце зеленый, разворачивается. Сейчас примем меры. Какие меры? Я не знаю, какие вы меры собирались принять. Человек просто Если развернулся он, на колодце. Он просто не мог, раз- может, он поломался и поехал на базу. Massivde yaşağan adamlarnıñ sözlerine köre, eger marşrutkada eki ya da üç adam qalsa, aydavcılar yolnı devam etmege istemeyler. Pis laflar aytalar ya da qoşma para soraylar. Вот именно этот водитель останавливается и говорит, 20 минут перерыва. Он на линии, он, у него нет перерыва, по идее. Мальчик молодой, видно, спешил на учебу. Но он такого плана, техникум, институт. Он говорит, а почему так, а я опаздываю. А мне плевать, что ты опаздываешь. Yağmurça mikrorayonında yaşağan student Gleb Akimov er kün oquştan soñ evge keçken maşnalarnen qayta. Eger böyle öz arabasını alğanlar olmasa, cayav kete. И часто попадаю на ситуацию, когда водители просто отказываются везти, говорят, нет, мы не будем везти, а я еще из многодетной семьи, я по удостоверению катаюсь. Они вообще говорят, что нет, у нас такого вообще нету. В 50% случаев они не едут. Taşıyıcı añlatqanına köre, bugünki künde 12 maşna grafik boyunca qatnay, amma adamlar bu kerçek degil deyler. Ну, раньше был интервал час, да? Туда он едет и оттуда час был, потом полтора. Ну, тоже устраивает так. Нет, а по- час теперь надо они хотя бы. два и три часа их, а суббота, воскресенье вообще их нету. Mesele çezilüvinde yardım etmek içün Aqmescit şeeri naqliyat idaresiniñ müdiri Anastasiya Volkova yetip keldi. O taşıyıcığa grafikni tizmege ve darqatmağa avale etti. Крайний срок завтра. Вот здесь вывешиваем расписание, фотографируем и сбрасываем мне, что оно висит. Анастасия Волкова üç künden soñ kene teşkerüvnen kelecek. Bu vaqıt içinde er şey doğrultılmaq kerek. Ну, перевозчик э, объясняет тем, что отсутствует пассажиропоток, но я всегда на это говорю. Когда есть стабильный э, график движения, то пассажиропоток он виден. А когда человек выходит и не понимает, уедет он или нет, конечно, он будет пользоваться альтернативным видом транспорта, своим, либо там соседи или каким-то другим. Олег Тарасенко aqqında eñ merametli aydavcı deyler. Tek o bir şey aytmayıp adamlarnı kerekli yerge alıp bara. По Пролетарской ездили, было немножко по-другому. Сейчас по-другому стало лучше. Пе- Перевозим всех пассажиров. 78 marşrut endi muntazam sürette qatnaycaq. Avtobuslarnıñ reysleri arasında er yarım saat olacaq. Yerli sakinler böyle deñişmeler çoqqa barar degen ümütteler. Muhammed Zikriyev, Arsen Fukala, Millet içün. Merkeziy Tavrida müzeyinde Ulu Vatan cenkinde ğalebeniñ 75 yıllığına bağışlanğan sergi açıldı. Ekspozitsiyada millionlarca adamnıñ añını deñiştirgen fotoresimler, mektüpler, şahsiy ve diger şeyler taqdim etildi. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Вот эта косынка с э, последними словами Люси Сорочковой и Веры Гейко, э, ну, это невозможно. Это просто от души слезы на глаза наворачиваются. Serginiñ ziyaretçisi Galina German onıñ meraqlandırğan eksponat aqqında tarif ete. Bu qanlı yavluq üstünde yazılğan mektüp. 19 yaşlı Vera Geyko onı esirlikte atılmazdan evel yazdı. Böyle facialı ve acınıqlı mektüp biz episi bir ğalip çıqarmız degen ilham berici sözlernen yekünlene. Я считаю, что детям нашим надо знать, надо помнить нашу историю. Было очень интересно, да, доча? Было очень познавательно, потому что действительно это наша история, это наши предки, это наши дедушки, бабушки. Bugün Merkeziy Tavrida müzeyinde açılğan Ulu Vatan cenkinde ğalebeniñ 75 yıllığına bağışlanğan sergide o devirde qullanılğan silâ nümüneleri taqdim etildi. Это реактивная, горно-вьючная реактивная установка. э, Была специально м, разработана в конструкторском бюро в Москве. Она напоминала знаменитую «Катюшу», но только была вот чуть меньше. Qırım ve Kavkazda areket etken partizan otrâdları içün alet yaratılğan edi. O dağlıq yerlerde duşman otrâdlarına ve olarnıñ tehnikasına zarar ketirmek içün qullanıla edi. После того, как их использовали, их надо было уничтожить, чтобы они не достались врагу. И что и обычно было сделано. И эта установка тоже была взорвана. Но так получилось, что не до конца. Случайно она была обнаружена в партизанском лесу, ну, в- то есть в горах у нас Крыма. Serginiñ merkezinde Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultannıñ şahsiy şeylerinden stend yerleştirilgen. yerleşti. Podpolkovnik Amet-Han Sultan cenkten soñki yıllarda er kün kiygen kitel ve furajka. Bundan ğayrı mında qaramannıñ eki altın yıldızı taqdim etile, olarnıñ ters tarafında bağışlanuv yazıları bar. Эти фотографии были переданы в шестидесятых годах лично Аметханом Султаном Крымскому краеведческому музею. Очень хорошая выставка, действительно вот погружаешься. Пусть все приходят и посмотрят, действительно очень интересно. И стенд Аметхан Султана тоже говорит о том, что среди крымских татар есть свои герои. То, чем крымчане могут гордиться в первую очередь. Merkeziy Tavrida müzeyinde sergi mayıs ayınace açıq olacaq. Dilâra Şevketova, Ruslan Minayev, Maksim Turçev, Millet içün. Qırım paytahtı ana-babalar YEGE imtianlarını bergen yekâne kün adlı bütünrusiye aktsiyasına qoşuldı. Tarih feni boyunca imtiannı büyükler dörtünci sanlı mektepte yazdılar. Bu aqta şeer memuriyeti tasil idareniñ müdir muavini Yelena Kislitsına haber etti. Ana-babalar içün imtian ğalebeniñ 75 yıllığına bağışlandı. Neticeler on künden soñ belli olacaq. Kislitsına qayd etkenine köre, Aqmescit endi dört yıldan berli bu aktsiyada iştirak ete. Каждый год количество участников возрастает, и этому мы рады, потому что поступают телефонные звонки и на горячую линию управления образования в том числе с вопросом, а когда же будет проводиться такая акция, будет ли она проводиться. Вот такая возможность на сегодняшний день предоставлена. Fevralniñ 23 künü Aqmescitte 5 saat devamında, yani saba 6-dan 11-gece Pavlenko soqağı qapalı olacaq. Bu Vatan imayecileri kününe bağışlanğan tedbirler keçirilüvinen bağlı. Areket Aleksandr Nevskiy soqağından Gagarina parkınace qısımda sıñırlı olacaq, naqliyat vastalarınıñ parkovkası yasaq etilecek, evakuator maşinaları nevbetçilikke çıqacaqlar. Şimdiki daqqağa bu episi haberler. Kelecek yayınımıznı 21 buçuqta qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar!